Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabam 8 karian 11 khou rui 13. Khoutei Pharisimei nunc guangna Jisu ta nchanna tingkauh thangc rui swn sinpui taanv kamei rui talou khang sana agi thau the. Khoutei kamei rui kalung kabiuna thiu saengc zayna sa the, Tabui swna mi meic kin rui swn sinpui taanv nei bam tu cho? Kachang kalingna ai rui nangniw khou sa e, mi meic kin khou hei swn sinmei tiilou ni tu hamh e. Khoutei kamei rui kaniw ta gatlou the, kumna kamei rungh khou gudatna duipaeng akhat thangc kaanv pat the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sei kaina guay thiu, asei hei 14 February, Valentine's Day twna aniu guay ruina ngiak bam tuang e. Mei tuang feast khou hei ningtowlou khang Saint Valentine, clergyman, amu, bishop swmeipu, Rommei tuang guangcdic khou lungcloumeipu, Khristianmei guay ta rairiu bammei ganv khou lungcloumeipu e. Katei hei ravchap khang rui twna swluailou e. Heikumna katei hei Christian cemetery khou mbeihlou e twna aniu guay ruina thay e. Saint Valentine ti hei chakhwang champou swna huayney khalou khang neimei hei kadai swna nzianna bammei kaguay khang huayneylou e. Khatni nzianmei phu bammei kaguay khang, kapam phu bammei, panty ruprian khang phu bammei kaguay khang, tumei khang khatni gaymei khang ni huayney khang, patron of lovers twna aniu guay ruina katei hei ningtowna machun bam tuang e. Kumna aniu guay tuang Catholic Church khou thu kazanc hei Roman calendar khou ruina thu lagaloumei kaganv asaekc nai kan the, 1969 khou ni. Tiki baihmei tuang church khou mei tuang hei thukna ni kumna ngiak bammei tuang nai e. Kadai swna Lutheran Church khou, Anglican Church khou, mi thei Eastern Orthodox khou, kumna Saint Valentine tuang feast nai bam e. Kamei hei patron sa bammei hei fiancé, mi fiancé mei, nowpu khang kumna nzianna bammei. Kummei thei wanthalingmei, mi thei khuay ruaymei, neihla zinggayna now swanmei tuang khang patron, nziannamei khang kummei thei kapy khou guang tang makmei, kummei thei theilanmei, kummei khou hei kamei ruina patron sw bam khwan e twna sa e. Aniu Catholic Church khou ni katei hei chakhwang champou swna matatna huayney khalou khang twna aniu guay tuang church khou ni Saint Valentine twna ni aniu ruina ngiak bam tuang e. Kumna kamei ruina maansei kaguayna khang huayney khalou diu, kadai swna chabuan chana swmei kaguay, mi nianna bammei khang, nowkau nianna bammei kaguay khang, Ravguangc rui ni kadaw chamei kandih khou ruina damcloumei maansei kaguayna khou ruina karup karian gaymei phang kandiu khang Saint Valentine rui huayney khaloumei sw diu tho. Happy Feast of Saint Valentine. Sei tuang feast hei ni aniu guay tuang church khou hei feast kanei nai e. Hei khou thu kakai swna nai swmei Saint Methodius ni Saint Cyril, Bishop and Confessors tuang memorial feast na aniu guay ruina ngiak bam tuang e. Mi kai swna nai hei tabui tuang thiak swna lungc gang kan cho twmei tei aniu mata chamh bi kan khou, kanei nai hei Thessalonica, Greece khou hei lungcloumei kanei khwan e. Kum 851 AD zaeng khou lungcloumei e. Kanei nai hei politics khou mi thei kandih tuang khou heimei kanei khwan e. Kum khwan sini kanei nai hei monks swna, retire swna, monastery khou, Bithynia khou tat kan khwan e. Tingkum chanei Ravguangc tuang ringhpouc tuang gaychamv tei matat lana, kanei nai ruina gaychamv tei dindauhna tat suina tat khwan e. Kumna sei tuang gaychamv khou aniu matatlou dat khang twmei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina Pharisimei nunc khou swnsiloumei tei tii lak ge twna sa kan tuang e. Thiu saeng zayna tabui swna mi meic kin ruina nsusinmei ta nai bam tu cho? Ravguangc tuang swsinmei thu aniu khang kaganv kathuicna nai e. Swsinmei tei tabui ti cho? Ai lauthuan zip thauna, ai ring bammei thei, Ravguangc tuang swsinmei daihmei tei nai the. Athiu lala bammei thei, ai rui kalung thau e thei, akhang miracle charynmei tuang swsinmei taanv kazauh the. Ai rui tu zang khang naina, tu si tuang na sini tu bammei thei, akhang charynmei tuang nai the. Nei pat, nei kai, akhatni puan liumei hamhmei thei, aniu khang zinghmei guangmei, gaanhmei guangmei hei, hamhmei thei, nruai thau ruai, ngow tuang, kamni kai tuang, khouringh khouna, kasiap ra riu riuna, khwang ra riu riuna bammei, aniu guay rui chu e thei, hei tei miracle swsinmei tuang e. Nang khang neih riu rui sau lum bup puluna, neih daeng bu khou lum gun gunmei tei nang khang miracle the. Hamhmei thei, nang kai kaikhunc khou, tu chang zam zangna, neihla zang gayna, rav kalum chamna bammei tei nang khang miracle swsinmei tuang taanv e. Nang ruina, nang khang tat pat tagu khang nang tan kanei nai thei nang khang miracle rui. Nang khang latsa nuh khang, kakhan nuh khang nang pibou tiiloumei, taanv taanv nuh khang nang phay nang baanv tiiloumei, how khang nang mik, chu khang nang nukuan, thiu lala khang nang nukuang, hamhmei thei baihbaihmei tuang aniu guay tuang pumna nung tiiloumei hei, mei tei khat khat ta zaupa howmei hei, aniu khang miracle hamhna cho? Maansei azuh rui thu, swsinmei tiilou o, swsinmei tiilou o, Ravguangc tuang swsinmei tei tiilou o, ai lwm thuk kandiu khang twna nai e. Kum khwan sini thu sei tuang gaychamv khou Poubauhmei ruina, nangniw khang swsinmei tiilou lak ge twna sa kan e. Kumna aniu khang swsinmei tei tabui tei nai cho? Ravguangc khou lwm tii bam khang, karamzian khou, akhatni kamei rui tiiloumei phuamling khou, sacrament kaguay khou lwm tii bam khang, Eucharist khou, Mass khou kazauh e thei miracle laatow mana cho? Confession ta bi kang khou, nang nuan kalau louna, ndauhlou bi kang khou, nang khang miracle makna cho? Kakhan zauc khou, kaipouc hei miracle rui, tingmei kathuic, khwang ganv kathuic, minute kathuic hei, aniu khang miracle hamhna cho? Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.